Нөрүн-нөргүү, ахсааны үөрэттэххинэ сыыппаралары билиэҥ уонна күннээҕи олоххо туһаныаҥ. Онон, доҕоччуок, эйигин ахсаан алыптаах эйгэтигэр ыҥырабыт. Бүгүн биһиги кэккэҕэ салгыы туох кэлэрин быһаарарга үөрэниэхпит. Салгыы ханнык сирэй кэлэрэ буолуой? Толкуйдуоҕуҥ эрэ. Сырдык баттахтаах мичээрдиир сирэйдэр биири көтөн кэлэллэр. Ол эбэтэр салгыы хара баттахтаах хомойбут сирэй кэлэр. Өссө маннык сорудах баар буолар. Көрүөҕүҥ эрэ, манна кыһыҥҥы, сааскы уонна сайыҥҥы мас көстөр. Ол эбэтэр салгыы ханнык мас кэлиэхтээҕий? Сайын кэннэ күһүн кэлэр, сэбирдэх барыта саһарар уонна түһэн барар. Өссө атын сордохтору толоруохха! Салгыы туох буолуон сөбүй? Манна сибэкки үүнэрэ көстөр. Сиргэ сиэмэ олороруттан саҕалаан үнүгэс тахсыар диэри аныгыскы хайааһын сибэкки тыллыыта. Бүтэһиккэ өссө биир сорудаҕы толоробут дуо? Уустук холобур, ол эрээри кыайыахпыт диэн эрэнэбин. Салгыы туох буолара буолуой? Чүмэчилэр кылгаан иһэллэрин өйдөөтүгүт? Ол аата бүтэһик чүмэчи барыларыттан кылгас уонна умуллубут буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ буоската барыта уулаан хаалбыт. Иэхэй-чуохай, сатаатыбыт! Дьэ кэккэҕэ салгыы туох кэлэрин быһаарарга үөрэннибит. Олус үчүгэй!